Orang tadi gede pencet bang. Gagal deh. Orang tadi mencet pencet. Oke, Bro. Oke. Kedatangan tamu. Kedatangan tamu Balibu nih kayaknya ini masih Balibu. Jadi belum terlalu tua. Kita lihat dari kejauhan kayaknya masih muda. Iya. Emang ya kita juga nggak tahu datangnya dari mana, tapi yang pasti dia tiba-tiba datang ke sini silaturahmi. Karena emang KTP-nya nggak jelas ya, kita kandangi. Wajar. Hah? Aduh, bu. Udah bang. Lapar betul. Wis ngono tapi